Anya laki din! Kagurgura ka, pasitaw. Kagurgura ka may pasita. Anya ti kayat mo ama pasabak ita, ha? Si kaman pasita. Hay, pasitaw! Manipod ita. Di kan makiababay ang maturog kanya. Day talagayam pasita. Di kan pagan ano akay daan. Agpadatalaang pasitaw. Di kamot pagan anaw. Hoyaw! Hukamot ka! Nagapamanan datatangkan na ng itay, sita? Ay, wan nga rod manong sito. Diyay la boses dati mangbangag. Di dala agbain ka dagiti ka aruba. Adda nga tapakainaigan ti dandani pa nagpada da itinagan. Ha? Anya ko mangay di pa kay naigan tinagan datatang kananang. Kita tinagan ni tatang, pasito. Ni nanang may pasita. Ha? Adda nga takarkar na iti dandani pa nagpada tinaganda. Iso akasla aso ken pusa da nga agapa. Ay na, di mo ikan iti sabali akay papanan tinagan datatang kananang. Apay nga ka data? Dandan ni mat agpada tinagan ta, ngam saan tamot nga agap-apa. Ha? Sita tinagan ko. Sito mat tinagan mo. Impasurot datatang kananang tinaganda, itinagan ta. Ay, anya lakid din ayat mapaspasamak iti lubong. Inal daw lakid din nga agapa da tatang kananang. Nakaamamas, ti mabasa dito'y pagiwarnak. Gubat iti sa bali apagilyan. Ay, sus, nakakaasim mo iti tataw ang mairamraman iti gubat. Nagmayatan ti biyag mo doon pasitaw. Ne, Nakatugaw ka lang dito'y salas nga agbasbasa iti pagiwarnak. siyak manan tinakita ang pasita. Inawagan nakpay iti doon. Talagamot adon ka. Gaputa agtug-tugawlat aramido mo ngagmalmalam. Tumakderak mo't asag paminsan. Makitam, agrason ka pailaan, awan lang arudan tar aramidam. Pumanaw ka, Satanas! Na, inawagan nak iti Satanas, sinalbag ka? Anya ti kayat mo, Ay! Di ka aglaaw, pasita! Anya ti kayat mo ama pasamak, pasitaw! Di ka aglaaw, kunak! Kababain ka na kiti ka, Aruba! Awan bibang kaw, oray mangagdati ibagakin ka, pasitaw! Ha! Sa iro ka, itibiyag kaw! Ay natatang, nagbinbinog kaw kayo manan kaninanang. Anyat nagapaan yu aya. Imbaga nakit din na may saak adon nga awan ti aramidan na. Anya? Day talaang tirason ang nagbinbinog kaw kayo kaninanang? Kasanaw, saklatan ti makitkita na dito'y balay. Dilawon na amin nga aramidag. Anya lakit din aya tatang. Urnusin nyo kit iti pagbagiyo. No anya man ti saan nyo ang nagkinaawatan kaninanang. Pagsaritaan nyo ang naimbag. No, ninanang mo ti kasaritam, sita anak ko. Saan na siya? Gaputawan ti madingar aramidag. Agpada kayo laang kaninanang nga da kamalina tatang. Awan ti kanunungak kada kayo adwa. Nakaidasara ko niti pangal daw tayo, nanang. Sumango kayon iti lamisaan, tinakayabanan ni tatang amangan. Di mo ayaban nga umay mangan day ala kay sitaw. Ne, apay ngay nanang. Gobat ti mapasamak, nagsango kami amangan. Aniya? Ni sita kabsat mo ti ayabam. Datayaw ti agsasango amangan. Adda na panan ni sita, nanang. Mangan to siguron, itinapanan na. Inakayabanan ni tatang tamangan tayon. Padasem nga ayaban ni tatang mo, taguraan ka. Di ka kasarsarita iti agnanayaw. Anya lakit din ni nanang. Kasano ni tatang? Mangan tao ngagmay masa. Basta jak kayat akasango amangan, madurmo na. Apay abadum laeng tilinaba ang pasita.
Apay adi mo inraman alinabaan ti badaw. Apay kumaalaba aktibadom? Ha? Sino ka kumangay? Asawa nak. Iso arong baglaeng alabaan mo ti badaw. Nangalaam iti laing mo, alaba akdag iti nagmurangam. Kanayon nak nga paan. Sika ti kanayon ang mga pakanyak pasita. Uray no agulima ka, sumanao ka. Agkakanat dagiti bagbagam. Anya! Siyak manaan ti adda kam malina, kasta kaday, ha? Oh, makitam. Aglaaw ka manan. Kasla trompa na ita boses mo. Nagpigsa. Kasano asanak nga aglaaw, kat pagpongpong totan nakmag? Sos, managing bubukod ka kiti apasita. Day talabagim ti pampanunutan. Sanak ang managing bubukod, pasitaw. Sika ti managing bubukod. Di mo ipulagid kanyak ti mading aramid mo. Ay kadi mo nga ron pigsaan ti agsao apasita. At dayamat agong ungal anakapsot ti busis na alamaan. Pumanaw ka iti sangwanak. No di mo kaya't atumayab. Amen ang ipon mau. Else, adala ko nga arak dita. Ay, adda ata tapasito. Gumatang kaya. Ay wan Else, jay tengged ang titan mo kanyak. Jay basit wano dakkal. Jay kadakkilan tapno mapnekak nga ginaw. Agmay sakang aginom iti arak tatapasito. Wan Else, no kayat mo, duwata nga agsangaw. Amukmut kat amang inom ka. Una, tatapasito. Aginom ta, ngam sa anak ngagbartak. Kadwain kalaang nga aginom. Mala, iruar mo nga roden tay arak, ta aginom tan, Else. Nabartag kayo manan asimmang petata. Sigurado nga aga pa kayo manan ka ni Nanang. Nabartag manwan no saan. Apaan naglata ni Nanang mo? Kaslar malatyeng iwat na. Tatang. At daya na saya at kinin Nanang iyo. Katawan maat, sita anak ka. Alah, diyo pigsan ti agsa utamangag ni Nanang ti bagbagayo. Nagagkaw ti bagbagaday tamam, sita. Sa anak atulaw. Na. Makitam tatang, aga pa kayo manan. Apay anag pastrek ka iti agtiwol nga aso dito'y balay asita. Nanang, Ay, siya ka diti pangibagbagamit ti agtiwil nga aso, pasita. Sino pa'y kuma? Saan nga agtiwil nga aso? Limpyo ti panunod ka. No limpyaw ti panunot mo. Apay nga rod nga inis ti sapin mau. ala, tatang, nabasamat nga agpaiso ti sapinyo. Ay, sinalbag. Ay, tsakmatan, napupuutan na ti sapin ko. Ay, nakababain. Ay, na. Buludag man diwa sa iyaw, antipasita. Saan asyak ti pagbuludam ganay? Ha? Sino nga rod ti kasarita kan antipasita? Jak kayak nga ibalikas tinagan na. Kagorgorak day di alakay. Ni ka di Uncle Pasitaw, ti kasarita kantay? Wan ganay, isaw ti kasaritam. Jak pakibibiyangan dagiti usar na. Ayan nga rod ni Uncle Pasitaw, antay. Jak amua, tajak met nga rod pakibibiyangan no sa dino ti ayan na. Ha? Oray nga tamapukaw iti biyag ko day di alakay. Saan nga agsakit tinakam kaw. Anya ka din day tang ibagbagam, antay. Ay, oray mga sawan iti sa balay. Awan bibiyang kaw. Pasig asakit tinakam ti palpalakam na kanya. Anya laki day nantipasita. Di kay ka din agap-apa kin Uncle Pasitaw. Dagas day ta. Ay, sinalbag ka pasita. Apay nga inidip mo titibay. Nagmayat ti buybuyaag. Sayang ti kuryentay. Kasayang mo ti buybuyaag, pasita.
Adda pagbayad mo itibil ti kuryentay, pasitaw. Adda ja pensyon ka. Mano mo la di pensyon mo, pasitaw. Na- Naga daw ti paggastusan dito'y balay. Adda ka adanom, kuryentay, internet, kan adda pa'y dagiti utang asaan anabayadan. Yahaw! Nagado a problema ang pasita a kakanat. Day ta panunot mo ti agkakanap, pasitaw. Di mo pa'y maurnos ti biyag mo. Anya? Tumakder ka di ta nagtugawang, pasitaw. Day, apay apatakder anak. Kahit maya titutugawak dito yung sofa. Di ta ti pagtugawa. Anya? Nagado ti mabalin mo a pagtugawan. Apay adito pa'y la nagtugawak ti kayat mo a pagtugawan. Pwestok a pagtugawan day ta. Tugaw ti reyna day ta. Agraraman! Ha! Ay, nakaadag iti anay, isot amaw. Anay ka, apay nga kitos ka gay pasita. Sinalbag kalaklakayan. Da. Yarig nakpayan ka dagiti reyna ti anay. Ah. Isinak to pa'y day wam. Anya? Ay na, kasla aso ken pusa talaga dananang ken tatang sita. Wen nga ron da, itay da pa'y lang agsinsin nung bat. Maumaak pa yun ang mga anawa kadakwada, so abinay bay akon. Bay amlat taidan nga agsinsinnong bat. Maumadan tolatan. Talaga mat, naumaak to pa yun ang makangkang iti boses da nga agap-apa. Ha! Eh, Nya! Di mo bibiyangan day talutluto at pasita. Siya, tagluto. Apo. Makitam, agap-apa damanan, iti kusina. Ala, pumanaw ka dito ayan daw. Bay amlat taidan. Ha! Lakay Siya, ken bakit dan. kuna lang arundan. Amudan ti dakes ken saan. Nakita Di nagkasarsarita, pasitaw. Sapsapulag Di nagkasarsarita kunakmat, pasitaw. Apaya di Di nakita ni... nagkasarsarita kunak, pasitaw. Di ka kaya't akasarita. Ah! Ay sus, sinalbagan na pasita. Pinanawan na klatan. Ah, wen, amukon di arabidag. Agsagana ka ita. Sino tinakarabaw kanya? Ay, siyak pasita. Ay, salbag ka pasitaw. Tinakrabawan, pangaas. Ay, mailiwakan ka pasita. Ay, tinakramasan, Ay, pasitaw. Ay, tinakangkan kita. Nakatangkaya kan di init, ngam saan pa'y abimangon ni nanang tatang. Ah, bye-bye amaturog ni Nanang Yaw sita anak ko. Mariribok man ang tilubong no makareeng. Anyalakit din ni tatang. Ni manan nanang titupi ko na. Di ririingan nga umay mga ni Nanang Yaw. Kakaiso na nagtal na tilubong. Awan ti manggag aranipak ti paltawg. Anya aranipak ti paltog nga ibagbagayo tatang. Aw, saan kid din akaslaran ni paktipaltog tingiwat ni Nanang Yaw? Iso adiyo ririingan nga umay mga nasakitan tilapayag ko amakanggag iti boses na. Tatang, Mala, inkayabanan ni Sito akabsat mo, tadatayon ti agsasango nga agarmusa. Pasitaw! Umay ka! ay ayaban nakamot ni nanang ijasilid na tatang. Mala, umuna kayon amangan kin ni Sito akabsat mo. Mga anak to ijay silid ni Nanang Yaw. Ay sus, anya nga tanti mapaspasamak ijay silid na tatangkan nanang. Madandanagan ang
Ang mga nagpinpinatay damot ni Joe nagtisilid. Na, saan nga agsardeng ti kanabtuog ijay silid da? Ay! Ada na buo nga sarming Joe nagtisilid. Ay sus, delikado da ito yan sita. Ay, mapanak ijay silid da. Kat anawa ag ida nga agap apa. Sumuro takmat ka. Ha, naglukat diri daw kat ni nanang diri mo. Uwan nga agpaiso. Na, kuso-kuso ti buhok ni nanang kan. Napisang pa'y tibado na. Ala, umay ka. Sabdan ta ni nanang. Ay sus, langahan na tayo kakapsot. Nanang, anya tinapasama ka da kayo. Napisang matibado yo. Kan, nakuso-kuso da itabok yo. Ay ikwa. Ay, awan da ito sito anak ko. Di naklatan ikaskasa. Anya tinaramid kan ka ni tatang nanang. Pasita darlag, agsubli ka dito silay. Ay, mabit lang pasitaw. Mga lakla ang iti inumakadanaw. Ne. Nagturungan ni Jay kusina ni nanang sita. Uwan nga rod kan. Inawagan ni tatang ni nanang iti darling. Ay. Adda milagro ang mapaspasama. Santan nga agap apa, Wayne? Uwan pasitaw. Saanan? Promise? Promise pasitaw. Ay, kisnak na roden anak kay. Sika talaga pasita. Day tamad lagayam ti ururayaw. Basol mo di mo amo nga minti aglambing alaklakayan. Alakit din, di kan sumanaaw. Agbabawi ak taon. Ay, uwan na pasita. I love you. I love you to pasito. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.